1933 al Re del Corso, che era Martignoni. Brava! Neto.